selamat datang di Madya Story. Life is a journey. Hai kawan Madya, Assalamualaikum dan salam sehat selalu. Bagaimana hari-harimu di rumah saja? Apakah masih tetap bekerja di kantor? Apakah pekerjaanmu mengharuskan untuk banyak berbicara dengan kolega? Masih sering rapat di kantor atau sudah memilih ruang terbuka? Mari kita simak fakta berikut. Dilansir dari artikel TheGuardian.com bertajuk Talking Can Spread COVID as much as coughing, says researcher, risiko terinfeksi virus corona ternyata sama berbahayanya antara berbicara dengan orang yang terinfeksi COVID-19 atau berada dekat pasien yang sedang batuk. Virus corona penyebabnya yaitu SARS-CoV-2 diketahui menyebar melalui beberapa rute, termasuk diantaranya adalah melalui droplets. Droplets adalah percikan cairan dari saluran nafas yang bisa keluar saat seseorang bernapas, berbicara, batuk, ataupun bersin. Di saat droplets dengan ukuran besar dapat jatuh dengan cepat ke tanah, droplets yang lebih kecil, lebih dikenal dengan aerosol, akan membawa virus lebih dari 2 meter. Baru-baru ini, para ahli telah mengembangkan model untuk mengetahui bagaimana risiko yang ditimbulkan oleh droplets yang besar dibandingkan dengan droplets yang kecil, dan bagaimana cara untuk menguranginya. Hasil penelitian mereka menyebutkan bahwa hanya butuh beberapa detik di mana partikel virus bisa menjangkau jarak 2 meter. Laporan penelitian Profesor Pedro Magalhães de Oliveira dan timnya dalam Proceeding of the Royal Society A, beliau dan timnya membuat permodelan bagaimana droplets dari masing-masing individu yang terinfeksi menetap di satu ruangan. Selain itu, tim peneliti juga melihat faktor-faktor yang mendukung droplets tersebut menetap, besarnya risiko infeksi, dengan mempertimbangkan angka jumlah virus orang dengan COVID dan memperkirakan berapa banyak virus yang diperlukan untuk menyebabkan infeksi pada orang lain. Tim peneliti membuat permodelan dengan aplikasi airborne.cam buatan mereka. Kawan Madya juga bisa mengaksesnya sendiri loh. Mari kita lihat ilustrasi berikut. Ketika seseorang menghabiskan 1 jam di toko seluas 250 meter persegi dengan tinggi langit-langit sekitar 2,5 meter, diasumsikan memiliki kapasitas maksimal 50 orang, kemudian di ruangan tersebut ada 5 orang dengan COVID yang tidak menggunakan masker. Dengan ventilasi seperti di perkantoran pada umumnya, diperkirakan akan menyebabkan seseorang memiliki 13% kemungkinan terinfeksi virus corona saat tidak memakai masker. Jika yang tidak sakit memakai masker 3 lapis, maka kemungkinannya bisa berkurang setengah menjadi 6-7% saja. Lalu, ketika ventilasi diperbaiki, di mana udara berganti 5 kali dalam 1 jam, risikonya menjadi berkurang. Penularan bisa ditekan di bawah 4%. Dan semakin rendah risikonya apabila semua orang menggunakan masker 3 lapis. Penularan bisa di bawah 2%. Hal ini membantu menjelaskan mengapa virus corona dapat menyebar lebih mudah dalam ruangan tertutup dengan ventilasi buruk, kawan Madya. Yang dibutuhkan adalah masker, jaga jarak lebih dari 2 meter, dan ventilasi ruangan yang baik agar partikel-partikel ini tidak menumpuk di ruangan dan segera hilang, ungkap Profesor Oliveira lagi, di mana beliau adalah seorang ahli mekanika fluida di Universitas Cambridge. Tim menyimpulkan bahwa tidak aman untuk berdiri tanpa masker dengan orang yang berjarak 2 meter, baik itu sedang batuk maupun hanya bicara saja. 1 jam setelah orang yang terinfeksi berbicara selama 30 detik, ternyata total aerosol yang tersisa mengandung lebih banyak massa virus dibanding setelah batuk, di mana jika pada ruangan kecil dan tanpa ventilasi, ini sangat mungkin cukup untuk menyebabkan tertular COVID. Bagaimana penjelasan akan hal ini? Berbicara ternyata menghasilkan partikel yang jauh lebih kecil dibanding batuk, di mana partikel ini akan bertahan selama lebih dari 1 jam dan dalam jumlah yang cukup dapat menyebabkan seseorang menjadi terinfeksi juga, terutama apabila ruangannya kecil dan dengan ventilasi yang buruk, tidak ada jendela atau pintu yang terbuka. Oleh karena itu, kami sangat anjurkan kawan Madya memberikan informasi ini pada lingkungan tempat bekerja agar meminimalisir terjadinya klaster penularan COVID-19 di tempat kerja. Tetap pakai masker, jaga jarak, rajin cuci tangan, dan sebagai tambahan, rapat di ruang terbuka
atau di ruangan dengan ventilasi baik. Jika bisa meeting online, lebih diutamakan. Stay safe, stay healthy kawan Madya. Sampai jumpa di episode berikutnya.